Al-Alimul Allamah Syekh Abdurrahman Shiddiq atau yang lebih dikenal dengan sebutan Tuan Guru Datu Sapat. Beliau adalah seorang ulama besar yang lahir pada tahun 1857 Masehi, 1284 Hijriah di sebuah kampung yang bernama Dalam Pagar, Martapura, Kalimantan Selatan. Beliau lahir di masa kepemerintahan Sultan Adam Al-Wasti Kibiloh bin Sultan Sulaiman Al-Mutamadiloh yang memerintah di Kerajaan Banjar sejak tahun 1825 Masehi 1857 Masehi. Ayahnya bernama Syekh Muhammad Afif Datu Landak bin Umi Sari binti Khalifah Syekh Zainuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau yang lebih dikenal dengan Datu Kelampayan, pengarang kitab Sabilal Muhtadin. Semasa kecil beliau belajar ilmu agama dengan neneknya sendiri yang bernama Umi Salamah. Setelah beranjak dewasa beliau terus belajar ilmu agama kepada beberapa tuan guru yang ada di desa Dalam Pagar di masa itu. Di antaranya, guru-guru beliau. 1. Al-Alimul Fadil Al-Hajj Tuan Guru, Said Wali. 2. Al-Alimul Fadil Al-Hajj Tuan Guru, Muhammad Khotib. 3. Al-Alimul Fadil Al-Hajj Tuan Guru, Abdurrahman Muda, dan lain-lain. Kemudian setelah beliau selesai belajar ilmu dengan tuan guru yang ada di sekitar tempat tinggal, beliau bercita-cita ingin melanjutkan belajar ilmu agama ke Tanah Suci Makkah, namun sebelum berangkat bekal untuk ke sana tidak cukup, akhirnya beliau berusaha dengan berkeliling negeri mengembara ke berbagai negeri, di antaranya ke wilayah Sumatera dan sekitarnya, Bangka Palembang, Pariaman, Singkil, Parlak, Aceh, Padang dan Natal, dalam rangka perjalanan ilmiah sambil berdagang batu permata sebagai modal untuk melanjutkan pendidikan agama ke Tanah Haram. Di masa pengembaraannya itu, beliau juga sambil mengajar ilmu agama yang beliau peroleh selama tinggal di kampung Dalam Pagar. Di masa perantauan itu beliau juga menyempatkan waktu untuk belajar serta meminta doa dan berkah kepada beberapa ulama tuan guru, yang masih hidup ataupun yang sudah wafat di masa itu. Kemudian setelah dirasa cukup terkumpul perbekalan untuk pergi ke Tanah Suci, beliau pun memohon doa restu kepada orang tua beliau, dan sanak keluarga serta guru-guru beliau untuk meneruskan pendidikannya di negeri Makkatul Mukarramah, dan akhirnya tercapai juga cita-cita beliau untuk menuntut ilmu di Tanah Suci. Selama kurang lebih 7 tahun beliau berada di negeri Makkah dan Madinah, banyaklah ilmu-ilmu serta sanad-sanad dan kedisiplinan ilmu dan berbagai pengalaman yang lain yang beliau dapat di sana, dan atas ketajaman otak, kecerdasan, dan kealiman yang luar biasa, beliau diberi gelar oleh gurunya As-Shiddiq, artinya orang yang benar dalam segala ilmu dan amalnya, sehingga jadilah nama beliau menjadi Syekh Abdurrahman Shiddiq. Guru-guru beliau selama di Tanah Haram. Di antara guru-guru beliau selama di Tanah Haram yaitu 1. Syekh Mufti Sayyid Zaini Dahlan, pengarang kitab Safinatun Nejah. 2. Syekh Nawawi Al-Bantani, pengarang kitab Tafsir Marahul Labib dan ratusan kitab lainnya. 3. Syekh Bakri Syato, pengarang kitab Iyanatu Tolibin. 4. Syekh Muhammad Said Baba Shildot dan banyak lagi yang lainnya yang tidak diketahui di masa itu. Selama tinggal di Makkah, beliau dipercayakan oleh gurunya untuk mengajar di Alka Masjidil Haram dengan mengajarkan berbagai fan-fan, papak ilmu agama, di antaranya ilmu tafsir, ilmu hadis, tauhid, tasawuf, lugot dan lain-lainnya. Perjalanan dan perjuangan dakwah dalam perantauan di negeri orang sampai akhir hayat beliau. Mudah-mudahan dengan dibacakannya sebahagian daripada manakib perjalanan hidup para aulia, terlebih khusus manakib Datu Sapat, akan diturunkan beberapa rahmat dari Allah Ta'ala berupa anugerah rizki hisi dan maknawi, amin ya robbal alamin. Setelah tidak begitu lama beliau Syekh Abdurrahman Shiddiq Al-Banjari pulang dari Tanah Suci Makkah dan kembali ke kampung halaman. Beliau kembali melanjutkan merantau ke berbagai negeri di sekitar Jawa dan Sumatera. Ketika beliau sudah berada di Tanah Jawa, beliau ditawarkan untuk menjabat sebagai Mufti Batavia, sekarang Jakarta, untuk menggantikan Mufti Sayyid Utsman bin Abdullah bin Akil bin Yahya, atau yang lebih dikenal dengan Sayyid Utsman Betawi. Namun beliau menolaknya secara halus, dan lagi di Kesultanan Johor Malaysia, beliau juga ditawarkan menjadi mufti di sana, namun beliau kembali menolaknya. Akhirnya, setelah beliau bermukim di Pulau Bangka selama kurang lebih 15 tahun, dan kemudian bermukim di Kampung Sapat Indragiri, akhirnya atas permintaan Sultan Indragiri pada masa itu Sultan Mahmud Syah, beliau Tuan Guru Syekh Abdurrahman dimohonkan, diminta dengan sangat untuk mau menjadi mufti Indragiri yang berkedudukan di kota Rengat Riau, Sumatera, namun pada awalnya beliau menolaknya, akan tetapi atas dasar pertimbangan yang matang, demi untuk kemaslahatan umat dan agama, akhirnya beliau memperkenankannya menjadi mufti, dengan syarat sebagai berikut.
1. Tidak mengganggu kegiatan hamba dalam belajar mengajar yang berada di Kampung Hidayat Sapat. 2. Hamba tidak berkenan menerima upah atau gaji selama hamba menjabat sebagai mufti. Akhirnya Sang Sultan memperkenankan akan syarat-syarat tersebut. Bahwasannya, Datu Sapat selama menjabat menjadi mufti kerajaan Indragiri, sepersen pun tidak pernah mengambil gaji jabatan mufti, sedangkan untuk mencukupi kebutuhan beliau sehari-hari yaitu hasil daripada jerih payah beliau sendiri dengan berkebun kelapa dan berladang. Selama kurang lebih 27 tahun menjabat menjadi mufti Kesultanan Indragiri dengan bermacam-macam pengalaman yang ditemuinya, berupa suka dan duka, akhirnya beliau memohon diri untuk berhenti menjadi mufti dengan berbagai alasan dan pertimbangan beliau, di antaranya beliau merasa badan rasa sudah uzur, lemah, tidak sempurna lagi mengerjakan kebun dan lain-lainnya, payah, sulit untuk membalas dan menulis fatwa-fatwa yang datang dari tempat yang jauh dan lain-lainnya daripada urusan-urusan sebagai mufti. Beliau Datu Sapat tinggal di sebuah kampung yang bernama Hidayat, artinya negeri yang mendapat petunjuk. Beliau memiliki 9 orang istri, dan mempunyai kurang lebih 30 orang anak dan beberapa orang menantu. Beliau ketika berada di Hidayat Sapat, ramailah orang-orang datang berkunjung, ziarah dari berbagai negeri dan suku, ada yang khusus berkunjung untuk menuntut ilmu kepada beliau, ada yang minta amalan-amalan, fatwa-fatwa, doa dan mengambil berkat serta memberikan hadiah ala kadarnya kepada Tuan Guru Datu Sapat, ada yang berupa padi, emas, uang, kain, buah-buahan dan lain-lainnya, yang demikian itu adalah semata-mata sebagai tanda kecintaan dan adab mereka terhadap Tuan Guru yang mengajari mereka. Dengan bermukimnya beliau di kampung Sapat, ramailah orang-orang pergi ke Sapat, bahkan ada yang pindah untuk bermukim di sana, ada yang hanya sekedar berkunjung dan tinggal beberapa bulan, bahkan ada yang sampai setahun. Yang demikian itu hanya semata-mata untuk menuntut ilmu kepada beliau, serta menolong beliau dalam membangun negeri, masjid dan madrasah sambil berkebun dan berladang dan usaha yang lainnya, yang semua itu beliau beserta masyarakat lakukan diperuntukkan membangun dan membina agama dan umat. Bahkan beliau mewakafkan kurang lebih 20 hektar, 120 baris lahan perkebunan kelapa yang semuanya digunakan untuk kemaslahatan agama dan umat, dan cara-cara yang beliau lakukan itu adalah sebagai contoh buat murid-murid beliau yang akan meneruskan perjuangan beliau dalam membina agama dan umat. Di antara murid-murid beliau yang meneruskan perjuangan beliau di antaranya adalah 1. Tuan Guru Al-Fadil Haji Abdul Fatah di Mumpah. 2. Tuan Guru Al-Fadil Haji Abdul Gofar di Bangka. 3. Tuan Guru Al-Fadil Haji Rachdi Samau di Tungkal. 4. Tuan Guru Al-Fadil Tuan Hiyat di Sapat. 5. Tuan Guru Al-Fadil Haji Muhammad Nazur di Sungai Piyayi Hidayat. Dan banyak lagi yang lain-lainnya yang tersebar murid-murid beliau di berbagai penjuru negeri, baik di daerah Jambi, Tungkal, Medan, Rengat, Malaysia, Bangka, Singapura, dan lain-lain, bahkan ada dari Mekah, Mesir dan Hadramaut Yaman yang mereka itu datang berkunjung dan menuntut ilmu kepada beliau, sekaligus memohon doa restu dan berkahnya. Di antara wasiat beliau, Syekh Abdurrahman Siddiq Al-Banjari, adalah 1. Hendaklah anak-anak serta zuriat-zuriat hamba menuntut ilmu agama yang betul-betul ahlu sunnah wal jamaah dengan ulama-ulama yang memakai Al-Quran, hadis, hikmah, dan qiyas. 2. Hendaklah sebagai seorang ulama, jadi tuan guru, pengajar itu beradab seperti adab-adab para anbiya wal mursalin, yakni mengutamakan adab dan akhlak dalam menyampaikan ilmu dan sehari-hari. 3. Jangan mengambil upah atau gaji di dalam mengajarkan dan menghuraikan ilmu agama, jika demikian itu diambil, niscaya tidaklah berkah ilmu dan hartanya. 4. Sepanjang pendapat pengetahuan hamba serta kajian para ulama bahwasannya tidak ada pangkat yang lebih tinggi derajatnya di sisi Allah, selain pangkat menjadi ulama. 5. Hendaklah engkau di dalam berusaha menuntut penghidupan itu semata-mata hanya untuk ilmu dan ibadah saja, seperti berkebun dan berladang. 6. Kurang lebih 15 tahun hamba berada di daerah Pulau Bangka Belitung dan 29 tahun di Indragiri dalam mengajar ilmu agama, namun selama itu hamba tidak pernah menuntut meminta gaji atau upah kepada murid, hanya hamba berusaha sendiri untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari, dengan berkebun dan berladang. Sebagian karomah beliau dan hari wafatnya.
Selama kurang lebih 29 tahun beliau Datu Sapat Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari tinggal di Indragiri Hilir, tepatnya di Kampung Hidayat Sapat dengan kegiatan sehari-hari belajar dan mengajar sambil berkebun dan berladang. Beliau menjamin keperluan murid-murid beliau yang menuntut ilmu yang mengabdi kepada agama daripada makan dan minum mereka, bahkan tempat tinggal pun beliau sediakan untuk mereka. Dengan keilmuannya yang sangat luar biasa, beliau juga memiliki berbagai karomah yang sangat amat banyak baik semasa hidupnya hingga sesudah wafatnya. Di antara karomah beliau yaitu 1. Manakala kompeni Belanda ingin menangkap beliau, tiba-tiba saja beliau menghilang dan yang terlihat oleh Belanda hanya sebuah pohon besar saja. 2. Segala binatang laut maupun darat semuanya tunduk kepada beliau, seperti harimau, buaya dan ular. 3. Pernah terjadi, yang disaksikan murid-murid beliau, ketika Tuan Guru Sapat Datu Sapat sedang mengajar, tiba-tiba saja ada muncul seekor harimau di tengah-tengah pengajian, namun beliau tidak beranjak dari tempat duduk, hanya saja ada beberapa orang daripada murid beliau yang lari dan sebahagiannya lagi ada yang meninggalkan tempat itu, karena ketakutan. Selanjutnya wallahu alam, menurut hamba tentu saja harimau itu tunduk dan patuh kepada beliau. 4. Ketika seorang saudagar kaya pergi berlayar ke Singapura, tiba-tiba saja, di pertengahan perlayaran angin kencang gelombang menghampas perahu layarnya, kemudian saudagar itu dan bersama teman-temannya yang ada di perahu bersegera bertawasul, seraya memanggil, "Ya Syekh Abdurrahman Siddiq, 3 kali, kami dalam kesengsaraan. Tolongi kami." Maka, tiba-tiba saja datang Tuan Guru Syekh Abdurrahman Siddiq memegang haluan kapal itu dan seketika berhentilah angin tersebut. Inilah yang disebut dengan bertawasul. 5. Di ketika beliau ingin meninggalkan negeri Banjar menuju Sumatera, beliau ditanya orang, "Siapa lagi yang akan mengajar kami, kalau Tuan Guru pergi nantinya?" Maka Tuan Guru Datu Sapat langsung menepuk pundak Tuan Guru Haji Zainal Ilmi, maka akhirnya Tuan Guru Haji Zainal Ilmi lah yang menggantikan Datu Sapat pada waktu itu. Inilah yang disebut orang dengan futuh, artinya, terbuka hijab melihat dan mengetah. Dan sebesar-besar daripada karomah yang telah disebutkan itu adalah karomah ilmu dan amal, karena beliau memiliki ilmu yang sangat luas, dan menguasai berbagai papa ilmu agama, dan beliau juga memiliki murid-murid yang terbesar di mana-mana ada, dan beliau juga memiliki harta yang berlimpah, padahal kalau dipandang secara johir, beliau tidak berusaha yang terlalu sibuk seperti kebanyakan orang, tetapi beliau mampu membuat masjid, madrasah, dan bahkan memberi makan dan minum dan tempat tinggal murid-muridnya, serta menjamu tamu-tamunya yang datang. Di dalam kitab Jamharatul Aulia, disebutkan, bermula istiqomah, tetap dan teguh tanpa berubah dan berhenti, di dalam ilmu dan beramal itu, yaitu lebih baik daripada 1000 macam karomah. Beliau juga memiliki berbagai macam karangan kitab diantaranya. 1. Aqaidul Iman, ilmu tauhid. 2. Asrorus Sholah, ilmu fikih dan tasawuf. 3. Amal Marifat, ilmu hakikat. 4. Mauizotun li nafsi, nasihat-nasihat. 5. Syair ibarat, ilmu hakikat dan tasawuf, dan lain-lainnya. Itulah bukti yang sangat jelas daripada karomah beliau yang sampai saat ini kita saksikan daripada karya-karya dan peninggalan-peninggalan beliau. Hari wafatnya beliau. Hari demi hari, waktu ke waktu, badan pun semakin lemah, tenaga berkurang, penyakit pun tidak kunjung sembuh. Akhirnya tepat pada hari Senin, 4 Syaban tahun 1357 Hijriah, atau bertepatan dengan tanggal 10 Maret tahun 1939 Masehi, ruh yang mulia Tuan Guru Datu Sapat menghembuskan nafasnya yang terakhir, kembali menghadap hadrat Allah Ta'ala dengan diiringi isak tangis dan duka cita yang amat mendalam oleh istri-istri, anak, kerabat dan murid-murid yang sangat mencintai. Mereka telah kehilangan seorang ulama maha guru lagi waliullah yang selama ini menerangi negeri dengan ilmu dan amalnya, dengan beribu jasa yang tidak ternilai harganya, baik berupa harta, tenaga dan pikiran. Semoga kita yang tertinggal selalu mendapat keberkahan dari beliau dan mampu menghargai atas jasa-jasanya serta meneruskan segala cita-cita dan perjuangan beliau, dan mudah-mudahan sepotong daripada tulisan tentang manakib beliau ini Allah turunkan rahmat dan karomahnya kepada kita sekalian, amin Allahumma amin ya robbal alamin. Titik.